Asong, KSA Inglongpho mate Karbi Kurpho mate Khei Amoi Arbung. Pini KSA Regional phli kilik dolo, laso angbong pen ladak KSA Hamren Regional Committee along abangke neli maiphu lapen neli jirpo, neli kachinghon nei, neli archi akehai Anthony Tisso si alangli si General Secretary nangmanlo. Lasi neli kedamtang tame Karbi Lo Charli Asong apharman mate khei apharman nangklembom vangbomlo. Neli history pen langdam pulo tangte Karbi Lo Charli Asong along 2016 pen vangsi neli KSA Hamren Head Branch along maiphu lapen ke Regional Committee along Organizing Secretary lapen ke halabangso Organizing Secretary pen Secretary anghoi along chepatedunsi Secretary nangmanlo lapen ke pini lethot tame Karbi Lo Charli Asong labangso KSA Hamren Regional Committee kilik along maiphu chepatedunsi neli kachinghon Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee along klemrappet anokbe anokbepi kedo-an lapen ke neli kachinghon ahin ahin pen kevang Karbi Lo Charli Asong KSA Hamren Regional Committee along branch kedo-an pen neliphan nangkapahaipon lake neli lamthe suri pen le alanglitum aphan akiru pi sita jut un-e. Lasi lalo neli akemang Karbi Lo Charli Asong ingtang nangji, neli akemang Karbi akhei reng nangji, neli akemang Karbi longri cheraikom nangji, neli akemang Karbi longri mate Karbi akhei atum kacharli amo paphrang nangji. Lasi neli kongchun bang dobom ahut tame Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee along ke-ongdung a-branch tame kadiphang tang dolo. Konatne ke president inutvet ho, konatne ke secretary inutvet ho, konatne ke branch kethitang lason ta dolo. Sitame neli secretary a-tenure ahutsi West Karbi Anglong angkang mate nelitum Hamren Regional Committee angkang 60 branch abangke through registration pen nelitum cheparengponlo. Lasi kedamtang neli secretary a-tenure ahut abangke la 60 branch abangke nangrenglo. Lasi non keklemponji neli maiphu kedobom abangke la West Karbi Anglong angkang labangso 60 branch abangke ingtangpring a-performance neli piponpo. Lapen dak Regional Committee along anokbe lapen sub branch, head branch kedo-an anokbe atum pen cherap chirisi Karbi Anglong, mate West Karbi Anglong angkang adui ahoi akesung pen chenglok, longri longpat kacharli amo pen chenglok ladak bang akhei atum aphan nangkelangrem, pini arni ilitum alongle bang nangkethi, ilitum ahavar hapat business pen chenglok kaprek kaprek chokim chokram itum beha bepar along tame bang akhei ilitum aphan nangthibomlo. Lahai along sitame neli Karbi Lo Charli Asong kejapon labangso KSA Hamren Regional Committee amaiphu kedo ahutsi un-an abangke neli klemponji lapen abangke ning chethe parpik, nelitum branch atum kedo-an sitame neli along do pu angthek abangke pini theklonglo. Lasi neli branch pen vangbom, regional pen vangbom sitame nangklembom vangbom ajoine si pini la-an angdeng nangkelelo. Sitame pini labangso kachepate along sitame ke-ongdung a-branch atum neliphan nangkekroikre dolang. Pini neli ahok mesen pensi hailo mene sita neliphan nangkekroikre atum dolang. Pulo tangte neli keklem kedam ko-an ma abangke kelele konatne ke masap dolang. Lasi non labangso president tenure ahut abangke la kelele do-an sitame lapen neliphan ne konatne kele damde mate ning nangkangsamse a-branch atum aphan tame ning kapangsampon pen labangso khei longri kangthurponji, labangso nelitum a-motto, khei ingthur lonang, longri paklar lonang pu a-motto ateng pen ne damsi angthek chibivekji pusi labangso media ahin pen sarkur a-Karbi arat aphan sitame neli pachiniponlo. Karbi Anglong quality education alam ke lake alam chethan chot pulote lake nahok ta lele. Kopi apot ma neli kipudam pulo tangte Karbi Lo Charli Asong atum apatai patai pressure kipi dolo Karbi Anglong Autonomous Council aphan. Konatne master lo chethan pameme, konatne ke school ahem meme, konatne ke asar nungvak la, konatne ke facility ave, lahai tame Karbi Lo Charli Asong pen apatai patai proposal pilo. Kedamtang ilitum education survey, itum ning kachethenei, itum education EM ake Richard Tokbi ake japen ke-ongdung a-school along Karbi Lo Charli Asong atum humri dam pen report pilo. Halabangso a-report a-result abang pini nahok katheklongle lapen action nahok theklongle la. Lapuson pulo tangte labangke jasemet pet kechokche along Karbi Lo Charli Asong atum kejongdun, kele damde adim Karbi Lo Charli Asong atum kejongdun, keheno along Karbi Lo Charli Asong atum kejongdun adim jongsi authorize atum action en-e bom lapen haladak kechokche adim kepakeng mate haladak keheno dak adim a-solution kevanji aphan bor-i-e pulo tangte education chingthur un-e. Lasi education along ke lake no compromise, education along ke lake thang politics kepathu nangji ta ave. Lasi neli choningrilo Karbi Anglong Autonomous Council aphan, ilitum West Karbi Anglong pini science stream avelang, mesen college avelang, lahai along sitame Karbi Lo Charli Asong atum ase angtong rat apharman kepale mate rat apharman asi labangso education kangthurji along ase angtong kangthur along abangke Karbi Anglong Autonomous Council ta ardi nangpidun nangji pusi neli choningrilo. Ahoi along ke nangli si arjapdun kruklo, tangte non la give and take Assam and Meghalaya border laso alam ke ko-an angdeng non dolo nangli chini? Labangso give and take ke matha pamit lo pulote Sixth Schedule Autonomous District Council along ke lake Assam Sorkar along nangkeklem tap pule putame. Constitutional alongsi toktanglo lake Sixth Schedule alongle ke lake lapu komane Himanta Biswa Sarma matha bongbong, komane Conrad Sangma matha bongbong pensi la kam pachokdai pu lake kali. Sixth Schedule Autonomous District Council along ke laso aron do, laso provision do je longle jongsi kaprek a-district aphan kipi pulo tangte lake act paman vek nangji. Labangso act pamanji pulo lake assembly along debate do nangji, session along, parliament along laso apune pon vek nangji. Pi apotlo ante pini arni ke thang avele lahai give and take policy van ave. Lasi neli labangso media pensi waidak klarsap pen thanlo, labangso give and take policy ke lake itum khei aso angbong nangpacharvo chot aphan. Lapen abangke dak thekdaklo, lake Himanta Biswa Sarma amethang ale aphan. Amethang Khanapara along alongle kenai aphansi Karbi Anglong alongle kipiji puchot. Lasi labangso give and take policy nelitum komantu ne ta kroikre. Lapen labangso give and take a-policy ajoine si non adui ahoi along kami suluk sudak nangkedo nang pusi ne akoi piji. Lasi labangso give and take policy prapjin pen alanglitum chi-withdraw nangpo, prapjin pen labangso apot alangtum pavidet nangpo. Lapen abangke adui ahoi along a-problem abatai batai tame media atum pen chenglok, hamphang asong pen chenglok, rat atum akesung ko-anlo ne kehang kataram kachiru ase kopi apotsi government atum arjulongledet. Lasi lapuson jongsi arjulongledet bomlang pulote Karbi Lo Charli Asong KSA Hamren Regional Committee pen ke hedung akechesong dengvekji pusi labangso media atum pachini. Rangsi neli, Suru Kangkung abangke, neli dom Hamren Regional Committee along klem rat akorte. Jirpi, jirpo jirpi lapen ke nelitum ahin ahin pen kevang head branch, asa branch atum aphrangsi neli la nangkangsan kardom kardom pajir kardom. Lasi pini neli nening arongpiklo. Athe mane neli nening arong mane branch, regional atum neli thana pahai ponpo. Lasi neli ta khei kachinghon, longri rongbar kachinghon, lapen KSA kapangtangji aphan neli kaiketa ning hang. Lasi neliphan apor dak nangpiponlo, lasi neli Karbi akhei akesung along kaiketa arjap unthipji, lapen border akesung, lapen ke khei akesung along neli kaiketa arjap unthipji, lapen ke KSA kapangtangji aphan neli kaiketa bor-iponji, lapen ke nelitum education ahin ta kaiketa neli kapatangponji aphan neli bor-iponji. Lasi neli Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.